Можгаысь но Можга ёросысь гинэ фронтэ 21 сюрслэсь ятыр адямиос кошкизы. Ас берытскы ӝыныез. Соос пӧлын Сидоров вынъёс. Никанор Фёдорович но Елизавета Александровна кузпалъёслэн тямыс пиоссы но одӥг нылзы вал. Нырысь фронтэ кошкизы ньылез пиоссы. Кема ик дырез ортче, кыкез, Пётр но Арсентий, ивортэк ышизы шуыса гожтэт вуиз. Нош бӧрысь Александрлэн быремез сярысь ивортӥзы. И они уже были женаты почти все, да, уже создали свои семьи, были у них уже дети, построены уже были дома, потому что семья была очень дружная. Это каково было родителям читать вот эти похоронки, потому что сначала-то вот ещё письма приходили к ним, вот что жив-здоров, воюю, но потом писем не стало. Нош 42-тӥ арын фронтэ басьтӥзы доразы кылем мукетъёссэ ньыль вынъёсты. Алексей, солы со аре 18 тырмиз, фронт дорозь но ӧз вуы, эшелонзы пуштытэмын вал. Тямыс вынъёс пӧлысь улэп кылиз одӥгез гинэ, Павел. В России уходили семьи, тоже по семь, по восемь человек, но возвращались всё-таки. А это единственная на всю страну у нас семья, у которой все братья, все вот эти полегли. Быдӟым ож котькудаз сямен семьяын виро пытьызэ кельтӥз. «Набат памяти» музейын 700 пала туспуктэмъёс люкамын. Татын котькудӥз улосчизы сярысь вераны быгатозы. Кылсярысь, артиллерист Хасанов Зайкей, сое эшъёсыз кулэмын малпаса музеймен согыса кельтӥзы. Нош бӧрсязы мынӥсь частьысь ожгарчиос поттӥзы. Мукет герой, шуом, Сталинградской битвы, со Петров Гаврил Петрович, кык танкез подбить карыны быгатӥз, ньыль пушкез противника. И ож мыныку танк ӝуаны кутске, и Петров Гаврил Петрович до конца ожмаське, танкистызы соос уг потэ экипаженыз ӵош, и кулэм бераз представить каро к званию Герой Советского Союза, но наградить каро лишь орденом Ленина посмертно. Нимысьтыз борддор музейын висъямын Совето Союзысь Герой ним басьтэм ожгарчиоссылы. Можга ёросын соос кык: Михаил Гасников но Григорий Евдокимов. Куинь улосчиоссы Слава орденъёслэн кавалеръёссы луо. Лиана Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».